Molweni, nguSive kwakhona. Namhlanje sizokwenza i-basic subtraction. I-basic subtraction kukuthabatha okulula. Kodwa kuqala ndifuna ukunikhumbuza ngokudibanisa. Sino-4 kuye sizodibanisa u-3. Thina besisebenzisa ama-orenji. Sinama-orenji 4, wena uzawundipha ama-orenji 3. Ndizawuphela ndinama-orenji amangaphi? Xa sibala ama-orenji ethu, siyabona uba ndizawuphela ndinama-orenji ayi-7. Okanye singasebenzisa umgcamanani. Singaqala ku-0 siyoma ku-7. Ngoku sizoqala ku-4. Sizohamba kathathu. Xa sihambe kathathu njalo, siphela ku-7. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-7. Masisebenziseni lo 4 nalo 3. Masithi sino-4, kuye sizothabatha u-3. Xa sidibanisa izinto ziyakhula, amanani ayanyuka. Kodwa xa sithabatha izinto ziyacutheka, amanani asiya esihla. Masiphinde sibeke ama-orenji ethu. Sinama-orenji 4, kuwo sizotya ama-orenji 3. Xa sitya ama-orenji la 3 sizoshiyeka nama-orenji amangaphi? Sizoshiyeka ne-orenji elinye. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-1. Masizobeni umgcamanani. Sizobeka u-0 siyophela ku-7. Sizoqala ku-4. Ngoku besidibanisa besisiya ekunene ngoba amanani ethu bewenyuka. Ngoku kuba sithabatha funeke siye ekhohlo ngoba amanani ethu ayehla. Sizohamba iindawo ezintathu ngasekhohlo. Sizohamba siyoma ku-1. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-1. Nikhumbule uba xa sidibanisa siyanyusa, xa sithabatha siyehlisa. Xa sijonga umgcamanani wethu siyabona uba xa sidibanisa siya ekunene ngoba siyanyusa xa sisiya ngasekunene. Xa sithabatha siya ngasekhohlo ngoba siyacutha. Masijongeni uba u-4 uthabathe u-1 uzasinika ntoni. Singasebenzisa ama-apile ngoku. Ndinama-apile 4, nditye iapile elinye. Ndizoshiyeka nama-apile amangaphi? Xa sibala siyabona uba ndizoshiyeka nama-apile 3. Loo nto ithetha uba u-4 uthabathe u-1 uzasinika u-3. Ngoku masiyijongeni le nto kumgcamanani. Sizotsiba kanye ngasekhohlo sisuka ku-4. Loo nto ithetha uba sizophela phi? Sizophela ku-3. Impendulo yethu ngu-3. Niyabona phofu sisebenzise la manani manye phaa phezulu nalapha ezantsi. Qha asiwahlalisanga endaweni enye. Kodwa simane sifumana amanani afanayo. U-4 uthabathe u-1 uyafana nokuthi uba ndime ku-4 ndabuyela umva kanye, ndizawufumana ntoni? Ndizawufumana u-3. U-3 udibanise u-1 ngubani? Singaqala ku-3 sitsibe kanye, sizawufumana u-4. Okanye singaqala ku-1 sitsibe kathathu siyophela ku-4. Enkosini, ndiyathemba uba inincedile le video unibonisa uba ukuthabatha akunzimanga kangako.